IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis Kamen. Sinuspende ni Mayor Rafi Benamerito iti klase iti aming levels manipod ti public and private schools iti pagudpod Ilocos Norte. Second iti Mayor tapos kastagit ada iti safety iti masyalsoran at adal iti atungal daw gapukilan kini Bagyo Bising ngadan iti murdong iti mapa iti Pilipinas. Ngimno pa iti kastad binagaan ti Mayor nga masabol ti panipatong pal iti distanta mudal learning ay tiagad adal tapos sa mapukaw dati panagad adal da urempay ada iti Bagyo na in bagati Mayor nakasambay meten iti heavy equipment iti landslide area iti barangay Pansyan iti tungal daw kung kasagat ada iti osaren in kaso lang nga ada iti panagdema ng taga iti dakamat ang lugar kabiatan na malaksid iti pagudpod nagdeklara meten iti suspension of classes iti both private and public schools iti ili ti Solsona Ilocos Norte. Yun. Mismong inrekomendar ti NDRRM Solsona iti cancellation of classes agaw pa lang iti Bagyo Bising. Iti agdama iti mga pasit ti Ilocos Norte kit makapasar iti mapato-bato kapanagdodo nang runa iti laing agsapa. Damag pa lang manipot ti pagudpod ken ti Solsona. Idol Dennis Elitio, Tata Aramen. IFM News.